Yalıñız yurtuma qaytayım, Yurtuma qaytayım, dertimni aytayım. Premyerağa davet etemiz. Martnıñ on ekisinde. Saat on sekiz otuzda Qırımtatar devlet akademik muzıkalı drama teatrinde Qafesteki üriyet adlı monospektakl numayış etilecek. Spektakl Bekir Çobanzadeniñ ayatı ve eserleri üzerinde sanalaştırılğan. Malümat içün telefon, 7 978 977 77 99.